Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Bang 39 Karbi Langpi Hydro Electric Project along security guard klem abangphu atum aphan asai pacheklem cholong nangji pu pen ke KSA atum achut chesoi lun pensi kachesong asai kedeng pon. Karbi Anglong hini district angkang along pen TET lothanbang atum aphan achiklo bainong ningkan hini an apharman kipipedet aputhak TET lothanbang atum pen kachesong asai kedeng pon. Dongkamukam arongsopi adunghet Pankri Teron arong amekar Atul Teron aphan hem kachevang serakji aphansi achor sangpi Hunmili Rongpipi pen mekri buphru pen kachiningri. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Lengri along Karbi Langpi Hydroelectric Project pasai hem along bang 39 atum aphan puthot security guard klem abangphu atum aphan asai pacheklem cholong vek nangji pusi labangso kachesong semi aheng tangrak pen chesong ponlo. Pini Paipai niphai pho arni abangke Karbi Lo Charli Asong atum pen semi achu chingtip lun pensi labangso kachesong asai semi deng ponlo. Chingpu tha, chingpu tha. Team Karbi Anglong atum amek chingpu tha. Chingpu tha, chingpu tha. Team Karbi Anglong atum alo che-ek tha. Che-ek tha, che-ek tha. Team Karbi Anglong atum alo che-ek tha. Che-ek tha, che-ek tha. Team Karbi Anglong atum alo che-ek tha, arju tha. Arju tha, arju tha. Team Karbi Anglong atum therak tha. Therak tha, therak tha. Non adihu kachesong pon athu abangke kedamtang ningkan 20 aphrang APDCL pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong agreement alo kachetok pon labangso havar aphan school hospital kejun alang pen chenglok kaprek kaprek kachingthur avar asai sitame piponpo pu lamchak kachetak pon ateng pensi papleng pon nangji pusi laso kachesong along pen alanglitum chiningri pon. Phi sudilo kachesong. Pini arni dak Homaino security guard ajoine nelitum la ne pachesong ne. Bode Karbi Anglong Autonomous Council asor sitame aning chemathara de dak akesung chinitha. Nelitum pini pen ni pi zelo laso kachesong continue dobom. Sita pini local MAC an dak kengpak nangchebar velang ladak. Lasi nelitum dak local MLA ta do, local MAC do, MP do, CEM do, ute nangtum unalo kekarere. Ladak Karbi akai si kesung. Nelitum chini dak par kesung nangtum ta. Arnisi bak kengkam nangchejor ta. Lapen nelitum laso long nangji pu. Chiklo jon soselo alanglitum pen nelitum. Guwahati ta ko-ansi kelat le. Guwahati ta ko-ansi itum dam le. Nelitum ke jakong ta ave. Guwahati kedam mi banda. Keduk saide ladak. Asap sobe ase, ase lari pen do. Job adap Guwahati kelari nai bote. Alangtum methang ahem konatlo choro kante. Alangtum konatlo somyong lang ke. Karbi Anglong Autonomous Council asor ta nangmek prang o. Bangke pen pur name. PGR, VGR alam long dai pur name. Nangtum Homaino MAC chot. Pawan Kumar ke bang High Court along an bang PIL ke pidam set. Pute nangtum pini solid majority Karbi atum si council charilo ke. Pi pulo nangtum bang thekthedet. Pi pulo nangtum pini ladak bang thekthe kengkam nangchejor che ke. Asap so patan itum inut bak apran chipi nanglang ma. Inut bak itum dak chobat chi nanglang ma. Lapen ate itum an poison manoi. Itum poison jun pen dak ne pran chipi daji. Ban achesong nanglang pulo tangte. Autonomous Council atum poison vanra. Itum ban nangpi-en oi. Itum achesong kepadupo. Tate achesong bang avedatpo. Poison van oi itum ban ran cholo. Bangso project asai hem along security guard kechoklem bang 39 atum aphan bang non bangke ahem asor atum bangke kesung thektiklo. Lapu anat osomar atum aphan toklang pacharli pen chenglok kecho kejunji aphan ta isi kesung thetanlo. Lasi lahai kesung pen ajok semi lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council kelangdun dingde ra kecherap chetudunji aphansi lapu anat kesung kephovek nimarli atum pen chiningri pon renti. Lo neli osomar ta school ta pipen papurhi-ilang, non anta hostel fee ta chipilongle, school fee ta chipilongle. Nelitum kecho kejun longle pen chenglok. Nelitum non an mekri meklang ko-an non ne kachesong arji keding. Non anta ajat api, ajat abirta, ajat akhobor keme ta nelitum longle. Thanon elo ke. Nelitum chiklo ejon angbong chesonglet ta thang abirta keme longle. Non chiklo ejon par-en, pini ani pini pho par-enlo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem sor pen kedang long nelitum an ko-an ne kesung. Neli sopo akleng bai non anta school dun longle lang non, school khuli anta aphi apu hem si thon konglo. Thon dun bang bedalo neli ta kosonlo kethon thek pol non ason ke kopulo kepacharli thek anta. Kepacharli jat ta kalilo, kecholongle kecholongle pen kedang long ke ko-an nelitum kesung. Nelitum aphan lapu-an neli hem asor mane nelitum chetik long mati neli ning itu ko-an ne non pa pini arni anta anta. Kethek kethek num ta mix te long helo ne kopilo ne non anpin ta pini arni anta non anta. Thang abirta ave kopi apotlo ma. Nelitum ke chitang atenglo pini arni anta chiklo ejon angbong ko-an ne nangkapachijak anta. Pini arni an ne chiklo ejon paret anta nelitum aphan non an abirta ave nelitum ke chitang atenglo. Nangpathiji pulote dak rarang non nangpathi non nanglitum. Dovai van ra nangpidam non nelitum ke. Kechitang atenglo. Nangpathi ave nelitum. Nangpathi ko-an ne nelitum ke tu. Chiklo ejon angbong arni arve neli somar pen nelitum ko-an ne dak. Kechopaduk anta. Pini arni anta mix lok het han ma. CM, EM atum anta. Bonsita non keman thuke third grade kali, MR atum ta contract dam bas do. Kopi apotlo atum third grade kali pini atum ke, komat contract dam bas ke. Pura teman sana mema. Alang atum mema mema kaya ko. Longle kedam atum nangse atum ta. Ladak, laso longle kachango, kipi kedam atum nangse. Kopi apotlo atum. Pon chesongdet aphi sitame birta keme avelang le putangte, non nini aphi lo tangte labangso power house abangke inghap ponchek pu pusi labangso kachesong along Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame sodak pen lamthe chepaklang pon rinti. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Sa dokok, kopi pulo dak lengri do tangte. Lasi neli ake-ongdung alam methang pon thelo. Athe seni vet sitame laso alam kethan ponsi neli lamthe lang si pajak. 4,200 bighas an abangke ASCBN pen land acquisition doponlo pusi pu. Bonsita thekponlong Mintreng Small Hydro Project ahin alanglitum apirthe pen longle kerai himlo bon. Bonsitame ningkan kep dam abang, hydro project abang commission solidet sitame rong aso aphan hiki aduli tame compensation piponpe pu alam abang nelitum chini pame. Lasi council pen tame, state pen tame, alanglitum longle kedam vekvek atum aphan compensation prapjin pen kipi ponji aphansi neli ake Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame lapen state APGCL authority pen tame choniri pati krimlo. Alanglitum longle kedam damveklo apot alanglitum kelongle odhikar do, alanglitum aphan prapjin pen laso longle a compensation kipi pon tadi aphansi neli pen chonirilo. Karbi Anglong along quality education kevanji aphan Team Karbi Anglong atum pen bor-i ponlo. Lapen ke Karbi Anglong hini district angkangpi along pen sitame tet lo thanbang atum aphan sitame kedamtang 2022 Jangmi niphai 14 arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu an nangsunsi Karbi Anglong angkangpi aphan tet lo thanbang atum aphan sitame appointment alo pi pajir ponlo. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkang along tet lo thanbang atum aphan abainong kepipe ningkan hini an dotanglo. Tet lo thanbang atum pen sitame kesung pen chechak nanglo. Laso aphuthak Paipai niphai 5 arni Karbi Anglong hini district angkangpi along sitame tet lo thanbang atum aphan Diphu IAS asai hem along achekomdamsi kachesong asai sitame deng ponlo. আমাৰ মনত খুব দুখ লাগে, ল'ৰা-ছোৱালীৰ মুখবোৰ ভাঁহি উঠে। কোনোবা ক'ৰ পঢ়িব নাজানে, কোনোবা ক'ৰ পঢ়িব নাজানে, কোনোবা, আমি সিহঁতক লৈ পেলাই বহুত চিন্তিত। কিন্তু এনেকুৱা অৱস্থাত আমি কেনেকৈ কাম কৰিম? মই আজিলৈকে আপোনালোকক একো কোৱা নাই, সেইটোৰ কাৰণে। মই বুজি পাওঁ আপোনালোকৰ অৱস্থাৰ কথা। লাহে লাহে lasi non ke আপোনালোকে ইয়াত উল্লেখ কৰিছে। Tet lo thanbang atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary aphan pinpur alo panongsi Diphu IAS officer aridengsi pinpur alo pajirdamlo. Lapen ke tet lo thanbang atum pen sitame abainong kelongledet ajok pensi sai jokje pen kedamtang Paipai niphai 1 arni pen ke lo thanbang sitame ington pon nangkoklo pusi tet lo thanbang atum pen ningri pon rinti. parpik alam lo. Athe itum pini arni ke school ahem si kedo nang apot, ta school ahem kedode ladak chesong nangrong lo athema nelitum ningkan hini lo salary kelongle. Laso ajoine nelitum la Mumar school kedam, Mumar asi apo atum aphanta laso ajoine itum diya chohang lo je itum pi apotsi school dam un-e lo athema itum ningkan hini lo salary kelongle. Laso salary kelongle ajoine nelitum financial crisis problem anuttin ta do. Itum, ilitum medical keso do, jat do keso, keduk keboi ta chelang un-e. School kedamji ke heloving ving a-school do, teachers atum kedamji laso fare ta ave, jangthu kethai poisa ave. Above all, itum daily basic needs kopima kenang lang ta nelitum chifulfill un-edet. Ilitum ke ladak pini once 89 teachers do, kedamtang 2022 aningkan April 15 arni itum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma vangsi nelitum aphan laso appointment nangpajirpon. Lasonthot nelitum ta school dam pen respective school chedam pen chejoin lo, ante duty klempon. First 6 month salary, provisional salary nangpiponlo sitame aphan nangke itum salary pini chokpo, penap chokpo, SIU chokche ajoine date tang paphibom amat non ke pini laso arni an nanglelo je ningkan hini plenglo je itum salary ta longle. Lasi salary kelongle ajok nelitum school dam un-elo. Lasi jodi higher authorities pen mane jodi nelitum aphan notice nangle je school pi apotlo dam un dam un-e sitame solely department will be accountable for that. Anke laso salary longle ajok itum 189 teachers angbong pen banghini a-teachers keso, financial crisis ajoine keso chelang un-e ajoine apran ta dam nang. Lasi ningkan hini ilitum aphan salary nangkepipe ke, it's like violating our basic employee rights. Lasi nelitum ke non kachiningri ke, nelitum kachinghon Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi sir, lapen nelitum IS sir Biren Singh Engti aphan prapjin pen nelitum akam abang nangpachun pi-ik vek nangpo. Athema nelitum sungpiklo. Kedo basic osomar netum arleng kethe alogot osomar anuttin ta family kedo side, a-teacher side. Family itum alogot osomar atum ta aduk nangdodun piklo. Lasi ilitum school damde jaje pusitame nelitum, we will not be accountable, department will be accountable. Anke nelitum salary nangjangje tik nelitum ke class damdelo. Lasi nelitum decision lo anparke akehoi atum aphanta chiningrilo je prapjin pen nelitum akam nang solve piji aphansi chiningrilo. Komantu pen la class kedamde ke? Class kedamde ke nelitum ke 1st August pensi damdelo. Lake salary itum account along, respective account along salary along, respective account along salary nangjangje tik ke nelitum ke school dam un-elo athema kosonsi dampo. Kedam selet ta kali, by duty cheklem kangtungte pu ta kali. Arnivang laso ningkan hini itum without salary, without any fail, choram chorum pen sitame itum daily class dambomlo. Non ke kechoram mathai anta avedetlo. Lasonthot provisional salary kelong ahut mane bang mathalo je lasonsi continue bon bank loan ta endetlo. Laso bank loan non na chiripiji ajakong anta avedetlo nelitum. Lasi through media ahoi nelitum kesung, keduk, keboi, kopima nangjinso pon-ik tha pu nelitum aphan tangke laso alam respective persons komat mama ilitum akam nangpachun unji aphan nangpapele ikji aphansi nangchiningrilo nang. Ate pini nanglitum memorandum kipi do, komat aphan kepanong si laso memorandum kipi? Memorandum ke nelitum ke IS sir aphansi kipilo, a memorandum ta dolo, memorandum nelitum put submit lo. Lasi, lalo anuttin ta ladak kevang ke laso one AC request lo je itum salary prapjin pen, mane itum SIU prapjin pen nangpachok ikdetji aphansi chiningrilo. Thank you. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi adunghet Phankri Teron arong amekar Atul Teron aphan hem kachevang serakji aphansi achor Sangpi Hunmili Rongpipi pen kachiningri pon. Atul Teron chiklo jon throk aphrang pensi hem pen barjui pen pini anta hem chevangvedetlo pusi achor pen lamthe chepaklang pon. Lapen alanglitum pen anso banghini angbong pen semi sopinso inut semi chepathe ponlo. Lapen ke inut aphan abangke aphli chiklo jon thom ahut pensi odikang bupsi labangso arloso oso aphan mahang pathek ahut pen semi lapunat Atul Teron abangke chevangve puta achor Hunmili Rongpipi pen ke ningri pon. Pi Hunmili Rongpipi aphan semi lapunat asarpi asarbura atum kachinghon kedo ajok pensi amethang hem chevandetsi chibi pon koklo. Non abangke Sangpi Hunmili Rongpipi abang kesun thektiklo. Lapunat alanglitum asopi chiklo jonvet aphan ta chelana nangbomlo. Lapen kecho junji aphan ta kesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong arat atum Atul Teron aphan ketheklok pulotangte 9387 033475 along birta vektha pusi Sangpi Hunmili Rongpipi pen Mekri Bupru pen choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Neli men lake Nali Rongpipi. Mane neli kesung ke lason ho. Lapu ho, mane neli kesung ke lapulo. Neliphan pilo alang nangtekang la neli fragment chiklo thom si alang nangtekanglo. Lapen neli kesung non lason si phunanglo. Lapen hala alangphan si neli ta chokha pen alang non neliphan lason nangchekakang nangtekang pu abang ke neli ta ning duklamlo lapen neli ta alang nangsi chokha pen alangphan lason nangkekrikang pu abang ke neli ta ning duklo lapen ke non osomar banghini apor pen alangphan lason nangtekang pu abang ke neli ta lasi alang ahok le do pusitame alangphan si neli ta alangphan chokha pen alang konatsi doma nasi dama lalo lasi nanglang nangpo pen sitame. Nangli chor amen ason? Neli chor amen lake Atur Teron. Arong ke? Arong lake Phankri arong, ini Teron arong. Phankri Teron arong. Ningkan ko-an ma chiklo an bang dolo nangliphan nangtekang? Ini neliphan nangtekang ke, pini lo chiklo throk pu non la, pini ho August non la pini 4 pen tarik 3 la he. Pini pen. La nangtekang longpo abang ke atheke nangtum pini aphrang pen lapuson kachibohong lapuson do ma nanglitum? Kachibohong mane alam abang ke lason ho, mane aphrang pen ta laso arloso pen alangtum abang ke mane jirpi jirpo pu ason just alangtum abang ke chingki ason ta ho nangliphan nangchethan he. Amat sitame kelangdun pen la anuttin mane laphan chethan ason ajal he. Ini ta latum kelangdun pusi prek si titi ma pu alangliphan atum la alang nangchethanlo. Amat neli ta arjulo nangtum aphan abang nangkachethan pini pina lason si nangmatha tang ho, amat lason kedo kedam ko nang sitame chupahai lo ringo, chupahai lo tu. Si neli abang ta chupule he, sitame alang nangchethaklo neliphan pilo. Pilo netum jirpi jirpo chole lapen neli ta, pilo neli tipi aro nangle jale, lason si neliphan abang nangchethan than jale he alang abang ke. Chethan puvoiphit sitame neli abang ta, mane dak pen asap o hondek hoi ke tu itu lo he. Alangphan ta. Tangte nangli abang mathadun abang ke kaprek arloso si, pini Atur abang kachingki tong mathadun ma? Lason lo, mane laso arloso pensi kachingkilo alang abang. Nahok le do dam pusitame alang pensi, mane kaita dam rapet, do rapet, lason he, lapen neliphan abang ke nang, mane nangkekher pu abang ta avedetlo alang abang ke he. Mane cholong ma, cholongle ma, sodet ma, edet ma, lason ta melo lapen julu phiru lason si alang abang nangkevang vanglo 1 2 baji, 12 baji, lason si vang vanglo he. Neliphan ta lahai nangkhobor pu abang ta avedetlo madak dak pen. Lasi non neli puye abang ke neli chor aphan abang jok le nangthek pilong abang do puvoiphit sitame mane nangkhobor tha. Lapen ke, lapen jongsi nang theklong pusitame lapen, mane hem, mane neli number long pusitame badu sitame nangkhobor tha lapen ke. So khobor nangpache-en nangpo, nang aning pado nangpo, pachevang long nangpo, pachevang jalo. Aso, non la akibi abang asor lo lo. Akleng ke sopinso lo laheno. Lasi. Ne ke apinu lo, ne chevandetlo. Ne rideng chevandetlo lasi kesung dokok si osopi aphan chijimso si chevandetlo. Bang ape nan hai iri kangbu bi kangkok pulo, kachongdat mate kali, kachongdat kali. La konane pini alen si do, lasi nelitum matha-et aklong pen matha joisi chevandetlo neli deng. Chevandetlo oso aphili pen bi kangkok chiklo 3 pu. Non nelitum chiklo 9 angbong kanghong chelang-etlo pu thekthe, lahu mo nongve ne penap ne pu ma chevandetlo neli deng amat. Ko-an ne nelitum kesung, nelitum tave murot ave tame neli deng chebikoklo, nelitum sung o jano ke phone abang lo ma chevandetlo. Hidi akam apor chebikok nelitum laso sopi aphan chelang. Non apran pajok-et vet-etlo. Non lasi konama kedo nahok kedo noi alangli ri tarlip nangpo, KSA atum aphan ta choningrilo, KSA atum aphan nangripi tha pusi choningrilo. Bor-ipi nangpo, monit la Karbi aphan kacherap arleng hai atum KSA pulote lasi nangripi te pu choningrilo. Chinghonji aphan non iru iru ni pen vangve pulote nelitum ve akangtui alen ta matha nangkokpo. Lapen police alen lo, nahok sitame nek pensi police arideng ta hudai nangkokpo. Nelitum ta bor-i nangkokpo, jail sitame var nangkokpo. Purial alangtum, purial atum ta nangmathathe, nelitum purial det pusitame chithur nangkokpo labang, nelitum angsong pen matha nangkokpo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.